Tanto mga partners, persona víctima de tiro na centro del pueblo, muerto. Na-report ni Joseph Sosobrado. El mga investigador de Police Station 11 ta continua pa siyempre conduce investigasyon acerca con el incidente de tiro ayer por la tarde para pwede identificar con el mga sospecho kenya supla de tiro con el un soltero usando calibre 45 pistola na corner de Sevilla Street y Claveria Street. Hasta este mga tiempo el investigador ta investiga pa con el incidente según con Alparo por medio del mga CCTV na mga cuantos establecimiento un grande este ayuda na dila investigasyon para pwede también identificar con el persona quien responsable con el mantanza. Y también, según con Alparo, puede saber si cosa el motivo del incidente. Yan nombra si Inspector Albert Alparo, el jefe del Investigation Unit del Police Station 11, con el víctima como si Rasad Insail, 20 años de edad y residente de Barangay Santa Barbara. Con Insail ya tira con él el riding in tandem cuando pasando este na mencionado lugar. El víctima ya sostiene mga tupada de bala na pescuezo, cabeza y na pecho. El mga medical team ya liba pa con este na Zamboanga City Medical Center, pero el doctor, quien ya atende con este paciente, ya declara dead on arrival. El team del Scene of the Crime Operative o SOCO ya puede man recover 7 cápsula, un slug y un bala de calibre 45 pistola junto con el motorciclo del víctima. Cuando ya chequea al mga investigador na cuerpo del víctima cuando talla pa este na emergency room del Mission Hospital, ya puede confiscar la autoridad 8 grande paquete de shabu na bolsa mismo del víctima. El chequeada con el cuerpo del víctima para también puede saber el nombre de este y también el edad y dónde este está. El autoridad de este bagachempo ta continúa conduce hondo investigación con el incidente de tiro. Mientras el familia dolorido esperando con el justicia. Desde Dakina Central Police Station, Joseph Sosobrado, 105.9 News FM. Imidya mo. Mas dal ato mga istorya, mga partner.